Diba ang cute? Cute, cute, cute. Cute, cute kayo. Ayan. Ang paa, oh. The other one. Ayan, cute kayo siya. Hey, babies. Ni boy. Okay. Ayan na, baby. Ayan na si baby. Ala! Masakit panay mo managhabanan, awa. Oh, gidugo noon ka. Eh. La, your baby Queenie. Na baby si Queenie. Hello, na baby. Hello. Eze. Thank you, Queenie. Nanay Queenie baby si Queenie. Hello. Wow. Ơi, nanay baby. Hello, nanay baby. Hello, nanay baby si Queenie. Cute nila. I have two babies. Hello, thank you. Happy. Welcome to the world. Baby. Hello, baby Queenie. Hello, baby Queenie. Ayan, pinitan natin. Hello. Hello kay baby. Bagong pananak lang. Hello, baby Queenie. Langga. Ayan. Hello. Sarap ni mami. Nainom lang guys, oh. Ay, kabagong panganak lang niya guys. Narang father. Uy! Natuwan! Uy! Lo. Tabi po sa nikain dyan. Ayan. Parang mapay mo sunod, no? Patay kainit ka. Ayan. May mga anak pa siya. Ayan. Kaunon po nila inunlan dahil guys, oh. Ayan, gikain sa mother. Ang inunlan. Ito pang isa, oh. Buros na guys. Kumana sa panganak, baligya na. Buros na po na. Kana sa siya ng anak. So, hoy, habala na dayon. Biskot. Ala guys, habalan dayon guys. Oy, koy klaro. Gidugo noon ka. Nikaon niya sa dugo. Hila drago day. Imo manggihabalan god. Ngano imo manggihabalan? Bago pa ganing nanganak gihabalan man nimo. Ngilara. Wala guys, iya laging habalan guys. Luoya habalan. Ala, kasakit pa na mo managhabalan awa. Oh, gidugoy noon ka. Kaway klaro. Kaya yaga naunsa.